Mathang asidi ming hangatcharabada Ningthoujam Saratchandra singa makhadagi Ozasi at state level Jananeta Erabat Saitha Isai Mayek Sangdam Navada Ahanba Mana Pangbirakra Dum Lobozani Ozana Ozagi Sering Gimatamadu MAMI TV Buming Tabi Kudima Kimafamda Ikok non Kurumjari Aigi Ahan Basairing Eben na Yabigani Kangjade Hangatsabani Tabiu Ai apa sajade Akang ai nachade Ikok nonjana haijabani Kumon lakpadangai binu Waksingi taranitoy panbase Eben imunyugi numitse Ngasi tamak ningsing binu kanghaudana Oining bagum wata pada Nahan makai maikay manglurasu Mapam kangda chalurasu Sumthoklasi matam leiringai Yumgi mabe masing tabiyo Eben imuinuna yabini soidana Mapuroiba thaugal kaufade Kharai thongal lanfade Maku manem mirainu palem panthau makni khanbiyu Minung sigi tungna phamni kaubinu Thaujan gi layen bi oimbiyu Popham chana thambiyu Matam chana pithokpiyu Yumgi mabe mani kaufade Thauna he tahanbinu Yumgi mabungo singsu tabiro Lamphang laba napungning wakhaldo Lamhen bana tawdo themjallo Nong chagumba na thauna ado Mafam matam khangna utpiyu Lamlan bi kanagi wakhalda Loina bi mabu kathok labido Saifam naina fuhaide Pirang piroina na kaphan ganu Isam chamba paujel se Eben mana yabini Kumol lakpadangai binu Kumol lakpadangai binu Aigi ahan basaireng Matang asida loijare Mathang Aigi ani suba saireng Pajarage Aigi ani suba saireng asigi maming Kainarashi Anoubi Laklani Nangbu harauk tayamna Okhibani khoi pumbana Natha nungda changjaki thajana Manglan kaya sagatki Puthorakani khankibani khoi Nangna khudang paiduna Huran poyon basingdo soidana He lisingani kungani thoi Wakat kaya nafamda Ikok nonjana thamjaki Pukchen sengna haijakibani Oijathibado henmalli Machu hongbado pamjade Adumna pukchen kalamni Thajadabani khoidi tasengna He lisingani kungani thoi Aikhoi bu warobu uttuna Maral leitrabisa sing Puduna chalage khallaboi Nahak amuk laklanu Nongdol paklaba lisingani kuni thoi Thamoi kaihaurai khoina Pukchen khoijen tinana Okmin narasi anauba lisingani kulumdoi Okmin narasi anauba lisingani kulumdoi Puno pukhoramjari Aigi saireng loijare